Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Nyob rau hnub me ntawm no ces kuv kuj muaj zoo lub sij hawm los piav thiab tham txog txoj me dab neeg Nuj Ncuab, uas nyob rau Nuj Ncuab ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu rau kiag lawm thiab. Yuav muab tham txuas ntxiv rau ntu tsib uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu thiab coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los nrog kuv koom ntu ntawm no thaum pib kom mus txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Kam ntug sib li txoog os, nyob rau hauv ib lub zos, muaj ob txiv tub tab tom taug kev tuj taws tuj taws tuaj rau puag pem ib lub roob. Nkawd tuaj txog saum lub roob no, cov hav zoov lam cum nrig txoj kev phua plhawv rau hauv cov hav zoov ntawd rau tod lawm. Hauv muaj ib lub zeeg tiaj ho sab saud ces tiaj tag nrho ob phab, hav ntoo du lug, muaj cov hav nyom tuaj sib nrhav sib nrhav, tuaj ntsuab pes xiab zoo nkauj kawg nkaus li. Thaum no Nuj Ncuab thiab Nuj Ncuab dab laug nkawd tuaj li txog ntua rau hauv lub zeeg tiaj no, dab laug thiaj li hais rau Nuj Ncuab tias, Me tub, hnub no wb txhob tawm mus saud lawm, wb kawm hauv qhov tiaj tiaj no xwb lauj. Nuj Ncuab thiaj tias, Dab laug, es ua cas wb ho tsis mus saud lawm mas? Os, hnub no wb ces wb lam tuaj xyaum hauv no xwb os, rau qhov hais tias mus saud los tsam lawv lam cum rau tom tej ces tsam muaj neeg pom wb thiab ces wb lam xyaum hauv no xwb lauj. Nuj Ncuab thiaj li tias, Ua li los mas dab laug, koj hais li cas ces yuav li ntawd xwb los mas. Nuj Ncuab thiab dab laug nkawd thiaj li zov zov ib pliag, dab laug thiaj li hais tias, Me tub, wb twb tuaj txog ib pliag no so zoo siab lawm thiab ces mus ua cov hnub hmo ntawd koj nrhiav rau kuv saib lawm, cov hnub hmo kuv qhia koj, koj puas nco qab lawm? Nuj Ncuab tias, Dab laug, kuv los kuj tseem nco kawg thiab os. Yog hais tias tseem nco no ces koj mus nrhiav cov hnub hmo ntawd na, koj mus nrhiav rau kuv saib. Dhia tag lawm dab laug mam li dhia cov tshiab rau koj ntsia mus ntxiv na. Nuj Ncuab thiaj li, Ua li ntawd los mas dab laug. Nuj Ncuab thiaj li rho hlo rab ntaj los seeb hauv nws lub hnab los, nws dhia yav tog nws yav tog pais, dhia mus dhia los Nuj Ncuab rau quav nris ob peb teg, Nuj Ncuab dhia ntswj pes lees. Nuj Ncuab tias, Tuaj, tsuav, ntau, thaiv, ncaws. Nuj Ncuab dhia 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 li no, dhia lawm peb cog tawm nkauj ntag zoo nkauj kawg nkaus li. Dhia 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 Nuj Ncuab thiaj muaj rab ntaj ntsaws nkaus hauv hnab, Nuj Ncuab rau quav nris ob peb teg txawb nkaus, Nuj Ncuab thiaj li yav tog los txog dab laug, dab laug npua npua tes, dab laug tias, Ua cas kuv tus me tub yuav tshaj lij luaj li lawm? Xav tsis txog hais tias kuv tus me tub yuav dhia tau zoo npaum no thiab yuav txawj ua luaj li. Thaum dab laug luaj li koj na, dab laug twb kawm ntev tshaj koj na. Qhov uas koj kawm dhau los no koj twb yeej kawm tib hnub xwb, tab sis mas thaum dab laug kawm, dab laug kawm ib lub hlis diam hos. Nuj Ncuab tias, Dab laug, ntshe koj lam hais xwb pob. Hais tiag tiag hos me tub, thaum es dab laug tseem kawm, dab laug twb yeej kawm ib lub hlis dab laug thiaj li kawm tau hos. Tab sis mas dab laug tus me tub mas tshaj lij tiag tiag li os, kawm tib hnub xwb twb yeej nco tau tag nrho tej txuj uas dab laug qhia ntawd lawm. Li ntawd los hnub no wb kawm qhov tshiab na. Nuj Ncuab thiaj hais tias, Dab laug, yog li ntawd wb yuav kawm dab tsi hnub no na? Koj ntsia dab laug ua ntej ces koj lawv dab laug ua lawv dab laug qab os, dab laug yog li cas ces ua li ntawd na. Nuj Ncuab thiaj hais tias, Ua li los mas dab laug. Dab laug thiaj li muab rab ntaj rho hlo seb saum dab laug lub nraub qaum los. Dab laug muab rab ntaj zais kiag rau tom nraub qaum. Dab laug hais tias, Qhov no yog txuj ci zais ntaj, txhawm rau qhov kom tus yeeb ncuab xav hais tias koj tseem muab rab ntaj ntsaws hauv hnab ces lawv yuav dhia tuaj. Tiam sis ib thaum ntawd koj yuav tig kauv pes yees khoov kiag, kiv loo rab ntaj saum koj xub pwg los mus txiav lawv lub duav. Tab sis koj yuav tsum nrawm li nrawm tau, koj lub cev yuav tsum sib tshaj nplooj qhua, sab ko taw yuav tsum nrawm tshaj li huab cua, ob lub pob ntseg los mloog, sab tes los mus fiav, lub zog yuav tsum tuaj hauv tuaj mus, peb lub zog yuav tsum sib sab hauv hnyav sab nraud, peb lub zog yuav tsum loj sab nraud, tswm puag hauv nruab nrog tuaj mus. Thaum raug tus tib neeg twg lawm yuav ua rau lawv ntog kiag los yog hais tias txawm hais tias lawv tsis tuag los ua rau lawv nyob hlo ntag. Nkawd thiaj li dhia, ob txiv tub dhia ib ntxaig ib ntxaig ib ntxaig. Dab laug dhia ntaus ncaws, Nuj Ncuab kuj dhia ntaus ncaws, rov quav nris. Dhia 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 dab laug thiaj li rov quav nris teb. Ntswj kauv pes yees dab laug lub nrig lawj xeeb tawm plaws pem qhov tso los, ya plaws teb ib tug ntoo ua nws. Tus ntoo ntawd luaj nkaus plaj hlaub ntag, tus ntoo xam maj dam daws, qe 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 kloog, tus ntoo vau hlo lawm ntag. Nuj Ncuab ces cia li nres tib pob ntsia qhov ncauj hauv qe tag nrho. Nuj Ncuab hais tias, Dab laug, ntawm koj yog dab tsi? Dab laug tias, Me tub, cov no ces txawm yog lawj xeeb ntag. Es dab laug, lawj xeeb yog dab tsi? Me tub, ob hnub ntawd kuv twb qhia rau koj lawm hais tias peb Hmoob cov txuj uas Suav liab ntshai tshaj plaws thiab Suav liab kawm tsis tau thiab peb Hmoob rhawv los ntawm peb tus kheej. Qhov no thiab yog lawj xeeb, peb hu hais tias lawj xeeb. Peb yuav siv ob lub qe hlau ntawm no los txuas txoj hlua ntawm no los khi rau peb lub caj dab teg, tab sis peb lub lawj xeeb pem no yuav nkaum pem peb qhov tso. Lub sij hawm thaum peb siv peb mam li thau pem los, lub lawj xeeb nws yuav ntog pem los rau peb lub xib teg peb mam li tswm tuaj mus, yuav ua rau muaj zog heev li. Yog hais tias thaum leej twg raug lub nrig lawj xeeb ntawm no lawm, tus txaj khawv koob thiab ntau zog nruab nrog tuaj mus. Yog hais tias raug leej twg lawm, yog tias raug taub hau ces taub hau tawg txua xwb. Ho yog hais tias ntaus raug hauv siab lawm ces yuav doog teg lub plawv hauv, nws yuav doog kiag thiab lub plawv nws yuav tuag kiag tam sim, tus tib neeg ntawd yuav tuag kiag. Ho yog hais tias koj tsis muaj zog nruab nrog, koj yuav tsis txawj khawv koob, tab sis koj ntaus ntawm no tuaj mus los raug leej twg lawm ces yuav ua rau tus ntawd tuag kiag ntawm chaw los kuj muaj. Tab sis yog hais tias koj tseem txawj khawv koob lawm thiab mas nws yuav muaj hwv cheej tshaj plaws li. Es dab laug, es yog li ntawd es yuav ntaus tau deb npaum li cas, ces kuv pom koj ntaus deb ua luaj li. Me tub, nrig lawj xeeb nws muaj txog ntua 12 qib, xws li hais tias muaj qib ib txog qib peb, qib peb txog qib tsib, qib tsib txog qib xya, qib xya txog qib cuaj, qib cuaj txog qib 12. Es yog li ntawd dab laug koj txawj txog qib dab tsi lawm? Me tub, koj dab laug twb txawj txog qib 12 lawm os. Tiam sis peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no cov tib neeg uas kawm txog qib 12 mas muaj tsawg tsawg leej nkaus xwb. Yog hais tias thaum koj siv nto qib 12 lawm thiab koj txawj nto qib 12 lawm yuav tsis muaj ib tug tib neeg twg txav tau ti koj. Hnub no dab laug los kuj npaj tau ob lub me me tuaj li no thiab, koj sim los xyaum seb. Puas tas koj twb pom dab laug ua lawm puas yog? Nuj Ncuab hais tias kuv pom kawg. Yog hais tias koj pom lawm no ces los muab ob lub me me ntawm no xyaum rau dab laug saib seb. Nuj Ncuab thiaj li ntom ntho nkaus ob lub me me muab khi nkaus rau Nuj Ncuab caj dab teg. Nuj Ncuab thiaj li tib teg mus cov lub qe lawj xeeb ncig nraud pauj hauv av xwb. Ua cas dab laug, cas puas tas koj tua mus ua cas muaj zog luaj cas kuv tua zoo li no xwb? Dab laug luag luag dab laug tias, me tub, koj tseem tsis tau txawj ces yeej li ko xwb tiag, thaum ub dab laug los yeej zoo li ko thiab tiag. Tab sis dab laug yog ib tug tib neeg uas mob siab kawg nkaus li, vim dab laug kawm nws muaj tus thuam dab laug, dab laug thiaj li rau rau siab kawm, thaum kawg dab laug thiaj li tshaj lij txog rau qhov hais tias tau zeeg ib nyob rau hauv peb peb leeg tub kawm hauv tus xib fwb ntag. Yog li ntawd Nuj Ncuab thiaj li tias, dab laug, yog li ntawd koj tus xib fwb nyob rau qhov twg? Os, kuv tus xib fwb ces nws twb tau tuag lawm los. Es yog li ntawd ces kuj txhais tau hais tias nej peb leeg cov thwj tim ces koj yog tus tshaj lij dua ntaiv. Dab laug hais tias, peb tib neeg nyob lawm, siab dua ntuj los yeej tseem muaj ntuj, ntse tshaj neeg los yeej tseem muaj zoo heev neeg. Li dab laug ib txwm qhia rau koj hais tias peb ua tib neeg nyob nyias muaj nyias ib hom txuj zais. Thaum xib fwb qhia rau peb, xib fwb qhia koj ib yam txawv, qhia kuv ib yam txawv, nyias qhia nyias yam lawm. Thaum kawm ua ke mas yeej kawm ua ke mus ib ntxaig ntxaig ntag. Tab sis mas thaum kawg nkaus xib fwb yuav qhia ib leeg ib yam txuj ci uas txawv tshaj plaws. Koj los tsis tau pom dua, kuv los tsis tau paub dua, xyov leej twg li tseem heev dua leej twg. Tab sis ntawm peb peb leeg tub kawm lawm, kuv yog tus uas tshaj lij tau zeeg ib nyob rau hauv peb peb leeg ntawd. Nuj Ncuab thiaj tias, Wow, ces kuj txhais tau hais tias koj tshaj lij heev li. Dab laug thiaj tias, Kuv kuj tsis tshaj lij npaum li ntawd thiab. Yog li ntawd, ces kuv sim tiag thiab na. Koj yuav tsum mob mob siab kawm, yog hais tias koj tsis mob siab kawm, txawm hais tias koj kawm 10 xyoo 20 xyoo, koj kawm kawm tag nrho koj lub neej los koj yeej ntaus tsis tau. Koj tsuas ntaus txog qib peb xwb, dhau ntawd tod lawm ces koj yuav ntaus tsis txawj. Nuj Ncuab thiaj muab lub qe lawj xeeb ntawd coj los khi rau ntawm nws caj dab teg. Thaum xub ces nws muab tso rau hauv av cuam mus cuam los, tib tso rau hauv nws tib chua los nws txais nkaus, tib chua rau hauv tib chua los nws txais nkaus. Ua li ntawd nws tib pov tod nws mas tib rub tod los nws txais nkaus tau. Ua li ntawd ib yam li tam sim no peb cuam lub yoyo na yom. Nej txhua leej txhua tus yeej pom thiab, thaum ub mas peb muaj ib lub yoyo li ntawd ces peb kauv kauv kauv, ces peb tib cuam rau hauv av ces nws kauv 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 nws nqa hlo ces peb txais nkaus li ntawd na. Nim no ces peb tsis txawj nrig lub xeeb lawm ces lawv thiaj li tsim lub yoyo ntawm no rau peb ua li ntawd na. Ces peb thiaj li siv lub ntawd ces Nuj Ncuab thiaj li maj mam xyaum li ntawd, maj mam ua ib qeb zus ib qeb zuj zus. Nuj Ncuab thiaj li xyaum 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 li ntawd ib tag su. Dab laug saib saib dab laug tias, Koj sim ntaus mus kom tau peb dag soj. Nuj Ncuab thiaj li tib rov quav nris, Nuj Ncuab tib teb mus tom tus ntoo. Nuj Ncuab nqus loo Nuj Ncuab lub nrig, tib tswm mus lub nrig loj xeeb ya dub nciab me me luaj nkaus ntim taw xoo xwb ntag nrov npawj tus ntoo. Lub nrig loj xeeb thawm thawm Nuj Ncuab txais nkaus tau lub nrig loj xeeb, lub qe loj xeeb ntawd Nuj Ncuab rov quav nris ob peb teg Nuj Ncuab txawb nkaus. Dab laug muab npuaj tes dab laug tias tshaj lij kawg nkaus li lawm. Cas xav tsis txog hais tias dab laug tus me tub yuav tshaj lij tshaj plaws li. Xav tsis txog lawm hais tias dab laug tus me tub kawm tib hnub xwb yuav tuaj yeem ua rau dab laug tus me tub ntaus tau lawm peb dag ntag. Tshaj lij tshaj plaws li os me tub, koj mas rau siab tiag tiag. Rau siab na, vam thiab cia siab hais tias koj nrog dab laug nyob tsis ntev xwb ces koj twb yuav tau mus nrog koj niam thiab koj txiv nyob lawm lauj. Dab laug, kuv tseem tsis tau xav mus li os. Tab sis mas dab laug, wb tuaj ob leeg li no tas li xwb, ua li cas koj ho tsis coj Nkauj Sua nrog wb tuaj? Me tub, me ntxhais Nkauj Sua tseem me me thiab, nws yog ib tug me nyuam ntxhais xwb, nws kawm tsis tau txuj. Dab laug, tab sis mas kuv twb xav xav kom nws nrog kuv tuaj ne. Nws nrog kuv tuaj, peb peb leeg, koj nyob ib sab kuv nyob ib sab, ho Nkauj Sua nyob ib sab, wb ob leeg nyob ntawm koj ob sab, ua sab xis thiab sab laug, ces koj nyob lub nrab ces koj qhia peb xyaum ua ke ne. Os, koj xav kom li ntawd puas yog? Ces tab sis mas koj los twb kawm txuj ci ntaj tiav lawm, nws tsuas tshuav nrig laj xeeb, ntaus tes taw thiab tshuav kawm khawv koob lawm xwb ces me ntxhais Nkauj Sua yuav kawm tsis tau lawm. Koj mam li coj cov txuj ci ntaj uas kuv qhia rau koj coj mus qhia me ntxhais Nkauj Sua na. Thiab me ntxhais Nkauj Sua los nws niam twb qhia rau nws lawm thiab, nws kuj tshaj lij kawg nkaus thiab hos. Nuj Ncuab thiaj li hais tias, muaj tiag ntag, ua li cas hnub ib wb mus neeg phem ntau wb cas nws ho tsis sawv los tawm tsam li mas. Dab laug luag luag dab laug hais tias, vim nws twb tsis kam theeb li koj ne. Nuj Ncuab cia li txaj txaj muag cia Nuj Ncuab cia li khoov hauv lawm xwb. Ua li cas nkawd tseem tham tham pem li no. Dab laug hais tias, Ob yog me tub, sab sab lawm ces wb so ib pliag tso mam li rov qab ua dua. Nkawd tseem nyuam qhuav los zaum, dab laug muab tau dej coj los tsa loo qoob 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 rau qhov ncauj tag nrho. Dab laug thiaj li hais tias, Me tub, koj puas haus na? Nuj Ncuab thiaj tias, Ub, haus hos, kuv los kuj nqhis dej kawg nkaus li thiab. Nkawd ob leeg thiaj li, Nuj Ncuab thiaj li tsa loo tau dej qoob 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 no tag nrho thiab. Nkawd so so ib pliag, Nuj Ncuab thiaj hais rau dab laug tias, Eb dab laug yom, nyob rau hav zoov hav tsuag li no es yog wb nyob nyob li no xwb es puas los muaj tib tib neeg tuaj nyiag soj peb ne yom, tuaj soj wb kawm tes taw li no ne? Dab laug hais tias, Me tub, tseem tsis tau paub li os. Txawm yog dab laug ntshai li ko, dab laug thiaj kom wb los nyob hauv qhov zawj no thiaj li tsis muaj neeg pom no ntag. Nuj Ncuab hais tias, Kuv xav hais tias wb los nyob hauv no ntshe yog tias muaj neeg tuaj nyiag xauj wb ntshe haj yam xauj tau ti pob, thiab yog muaj neeg phem ntshe lawv tuaj muab wb puav kiag xwb os. Nkawd tseem tham pem li no ua cas nkawd twb tham pem tsis tau tag, tam sim no khaub no nkuaj no pem nkawd nraub qaum tuaj. Dab laug thiaj li ua tas muag lem loo mus ntsia, ua cas tib tug txiv tsov dawb paug txaij zees nkag nav pem ntag, ntsia ntsoov tuaj rau nkawd xwb. Ces dab laug thiaj li ntsia tus txiv tsov, dab laug thiaj li tig loo mus. Ces tus txiv tsov ntawd thiaj li feem hlo lem viam rov qab lawm. Ces dab laug thiaj li txhos loo caug ntua, dab laug hais tias, Kuv txiv, koj los xauj me tub wb kawm txuj ci los? Ua li cas koj ho tsis ua tus tib neeg los koj tseem los li ko thiab? Yog hais tias koj los li ko xwb ces txhob los lawm, tsam ua rau me tub ceeb thiab me tub ntshai. Yog hais tias koj yuav los no ces koj los zoo yam li tus tib neeg thiab, koj los nrog kiag me tub wb tham, los qhia koj tej txuj rau me tub, vim Wb peb tug me tub tam sim no nws muaj lub hom phiaj loj, nws muaj lub hom phiaj dav, nws xav mus pab peb tib neeg ntiaj teb, nws xav mus pab peb haiv Hmoob, nws xav mus coj peb haiv Hmoob tawm tsam Suav liab. Yog li no, thov koj tsis txhob tso pov tseg thiab, thov koj los qhia kuv tus me tub thiab os. Nuj Ncuav os, thiaj li tig nws ntsia nruj nruj rau dab laug, ua cas dab laug txhos caug. Tus tsov ces nws twb tsis quav ntsej nkawd, tus tsov cia li lem fiav ploj ntais rau nkawd rov qab nkag nas rau tom hav zoov lawm. Dab laug cia li kua muag poob dawb vog. Nuj Ncuav thiaj li hais rau dab laug hais tias, Dab laug, puas tab koj tig mus li ntawd es koj hais tias txiv txiv no nws yog leej twg os? Ua li cas zoo li kuv pom ib tug txiv tsov loj loj txaij zees dawb paug, es nws cia li lem fiav pem rau nkag rau tod lawm xwb, koj hais tias txiv no nws yog leej twg os? Tas li kuv saib mas nws yog ib tug txiv tsov xwb ne. Me tub, tus ntawd ces txawm yog koj yawm txiv ntag, uas koj niam ib nws txiv ntag. Tus ntawd, thaum ntawd koj yawm txiv tseem nyob, koj yawm txiv yog ib tug tib neeg uas txawj khawv koob thiab tshaj lij tshaj plaws li. Tsis hais tub ntsuj tes taw los yog hais tias lawj xeeb, khawv koob, mus rau lwm tsav lwm yam, neeb yaig ib puas tsav yam, koj yawm txiv yog ib tug tib neeg uas txawj thiab tshaj lij tshaj plaws li. Koj dab laug ib nrab txuj ntawm no ces koj dab laug kawm ntawm koj dab laug txiv uas yog koj yawm txiv ntawd los nkaus xwb. Thaum koj dab laug no tseem me, koj yawm txiv tseem hluas, koj yawm txiv yog ib tug neeg uas thoob tsib tog nrog, txog ntiaj teb qhov pem qhov twg los lawv yeej huab hwm, lawv yeej nyiam. Tiam sis koj yawm txiv nws yog ib tug tib neeg uas zais txuj heev li. Nws tsis xav pub kom nws tej txuj rau leej twg pom. Ua mus ua los muaj ib hnub koj yawm txiv nws mus tom teb, ces thaum ntawd txawm muaj ob tug Suav liab, nws tuaj txog ces nws txawm tuaj thab koj yawm txiv ntaus hais tias, Leej npawg, koj puas muaj nyiaj? Thaum no kuv txiv thiaj li hais tias, Nyiaj txiag kuv tsis muaj, nyiaj txiag nyob tom tsev lawm, kuv tuaj mus teb xwb es kuv yuav cas nqa nyiaj, kuv twb tsis yog tuaj mus ua lag ua luam ne. Nkawd txawm hais tias, Ua li cas yuav hais muaj plhus luaj li? Yog koj tsis muaj nyiaj ces muab koj tus txiv nees rau peb xwb. Yawm txiv thiaj li hais tias, Nej tsis txhob npau suav, kuv tus txiv nees no kuv hlub tas li kuv tus poj niam. Nej cov Suav liab ntawm ko, nej xav tau ua cas nej ho tsis mus khwv? Nej xav tau ua cas nej ho tsis mus tu? Es nej xav tuaj huab luag li ua nej tug, tuaj huab luag tug ua nej li. Zoo li no ntshe tsis tau lawm pob. Ob tug Suav liab txawm luag nrov nrov, Ha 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 ha, ua li cas yuav hais tau zoo mloog ua luaj li? Yawg, hais tsis yuav lawm, tua pov tseg. Thaum no ob tug Suav liab los kuj tshaj lij kawg nkaus li thiab, lawv thiaj li tau sib tawm tsam muaj li ntawm 20 nkauj ntag. Koj yawm txiv thiaj li saib zoj, Ub, yog ua li no xwb tawm tsam mus ntxiv los ntshe nkawd ob leeg kuv ib leeg xwb, yuav tawm tsam tsis yeej, thiab kuv los ib leeg xwb ces nkawd los muaj txuj siab thiab. Thaum no koj yawm txiv thiaj li yeem hlo ua kiag ib tug txiv tsov dawb paug ko tw ntswj yees. Koj yawm txiv thiaj li tib plhawv caij nkaus ib tug, muab ib tug tom kiag, ho muab ib tug rab ntaj ntxo kiag poob nthav, mos nkaus ib tug tuaj rau hauv qab. Thaum nkawd pom hais tias, Ub, tsov lauj! no ces ib tug cia li ya tog khiav los lawm. Koj yawm txiv thiaj li muab ib tug xo ua nws taub hau tawg nroog mus nyoos. Koj yawm txiv paub hais tias, yog hais tias lawv paub hais tias peb Hmoob nws txawj cov txuj ua tsov no, lawv yuav los qhia Suav ces yuav ncha teb ncha chaw, thaum no Suav yam tsis tso pov tseg thiab. Koj yawm txiv thiaj li tso sa ntws los caij nkaus tus tom no nraub qaum, muab tus tom no mos ntiag rau hauv, thiaj li muab nws xo ob kaug caj qwb nws tuag kiag ntawm chaw lawm thiab. Ces koj yawm txiv uas yog kuv txiv ntawd nws thiaj li ua ib siab los tsev, nws cia li tsis mus teb lawm. Ces tus txiv nees nws cia li khiav los tsev thiab lauj. Thaum no nws paub tias yog tsov lawm ces nws khiav los tsev lawm. Ces nws los txog ces nws los hais rau koj niam tais uas tam sim no niam tais ntawd ces nws thiaj li hais tias, li no li no li no na, kuv mus ces ntsib li no li no no ces thiaj li hais tias, au, yog li no lawm ces nyob tsis tau lauj no ces thiaj li coj peb khiav. Peb thiaj li khiav lub zos puag nraum ub los nyob rau lub zos no. Ces peb los nyob tsis tau muaj pes tsawg hnub xwb lauj, ces koj yawm txiv nws paub hais tias nyob tsis tau lawm, nws nyob mus los yuav ua rau tib neeg yuav paub nws lub koob lub npe hais tias nws txawj txuj li ub li no. Ces yog hais tias koj txawj txuj lawm ces tus tib neeg yuav ua li cas rau koj los yeej ua tau, yuav tuaj sim koj li cas los yeej tuaj sim tau. Ces koj yawm txiv thiaj li ua ib siab nkag mus tom hav zoov lawm. Ces koj yawm txiv thiaj li mus ua tsov mus noj nqaij nyoos, tab sis nws los pab tib neeg. Yog hais tias koj xav kom muaj nqaij noj ces hmo no koj hais tias, Eb, ua cas ho nqhis nqaij ne no ces koj mus ua teb ib hnub tsaus ntuj los txog xwb, nqaij yeej khuam pem nqe lauj ntag, teb niag ceg npua teb. Koj xav hais tias nqhis nqaij kauv los yeej tau nqaij kauv noj, koj xav hais tias nqhis nqaij npua teb los yeej tau npua teb noj. Thaum no koj yawm txiv los ua li no ces peb thiaj li hais tias, Ub, yog ua li no ces tsam txaj txaj muag rau lub teb lub chaw ces peb thiaj li tsis hais lawm. Peb thiaj li hais rau koj yawm txiv hais tias kom nws mus ces mus zoo xwb. Tab sis xav tsis txog hais tias hnub no koj tuaj, kuv coj koj tuaj qhia txuj li no es koj yawm txiv yuav los nyob no xauj wb kawm txuj. Dab laug os, nws hais yam tu siab kawg nkaus, nws lub ntsej muag dauv lawm. Nws hais kua muag poob dawb vog, Nuj Ncuab thiaj li mus so so dab laug lub kua muag tas, Nuj Ncuab thiaj li hais tias, Dab laug, li cas los kav liam mas, tus mus los twb mus lawm, koj twb tseem nyob, tseem tshuav koj ua niam ua txiv, koj nyob rau ntawm no, koj mam li qhia peb. Koj txawj li cas kuv yuav kawm li ntawd. Thiab yam li koj hais os, koj twb hais rau kuv lawm hais tias peb kawm xwb ces peb kawm txog tus tib neeg twg los peb tsuas txawj li luag xwb, yuav muaj tus tib neeg txawj tshaj yus. Tsis npaum li yus kawm yus, yus rov qab ua yus tus xib fwb, yus rov qab ua yus tus thwj tim, yus rov qab rhawv yus txuj tiv dua yus li txuj npe, thaum no thiaj li yuav tsis muaj tus tawm tsam tau yus. Dab laug luag luag, dab laug thiaj li hais tias, Yog lawm los mas me tub, txawj xav li ko lawm ces zoo lawm tiag. Hnub no los wb twb kawm ib hnub li no lawm thiab ces koj sim mus dhia qeb ib kom ti nkaus qeb kawg rau dab laug ntsia ib lwm rau wb mus tsev os. Nuj Ncuab thiaj tias, Ua li los mas dab laug, koj puas nco qab lawm? Os, kuv tseem nco kawg os. Nuj Ncuab thiaj li rho hlo rab ntaj rov qab los seb hauv hnab los Nuj Ncuab thiaj li ya tog mus rau nram qhov tiaj zog, Nuj Ncuab thiaj li rau quas nriam ob peb teg, Nuj Ncuab thiaj li maj mam dhia ib qeb ib qeb ib qeb ib qeb 30 tawm nkauj ntag tag nrho, Nuj Ncuab thiaj li rau quas nriam ob peb teg muab rab ntaj ntsaws nkaus rau hnab, dhia ntswj pes lees, Nuj Ncuab tib teg lub Nuj Ncuab lub nrig lawj xeeb tawm plaws pem Nuj Ncuab qhov tso los li ntawm peb dag deb rau ib tug ntoo nrov nrawj tus ntoo xwb. Lub nrig lawj xeeb thaws thaws, Nuj Ncuab txais nkaus lawm lub nrig lawj xeeb. Dab laug mus npuaj teg, dab laug tias, Me tub, koj tshaj lij kawg nkaus li lawm, los wb mus tsev os. Nuj Ncuab thiab dab laug nkawd thiaj li maj mam taug kev los. Nkawd taug taug kev los txog nram muaj ib tsev kev nkhaus. Tom no ces nws yag yag no rau tod, tab txog no tod ces nws nkhaus kiag rov qab yag yag los dua nram zos lawm. Ua cas nkawd los txog tom no dab laug txawm xav tias, Eb, ua li mus cas ntxhov ntxhov kuv lub siab tas zog li ne? Tsam ib pliag nram zos ho muaj teeb meem muaj xwm txheej li cas los yog hais tias yuav muaj li cas ne? Cas kuv yuav ntxhov siab ua luaj li? Nkawd thiaj li taug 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 kev los txog ntua tom zos no ntsia nram zos ua cas tib neeg qw ntsho tsua, tib neeg qw nrhoo nrooj nram zos tuaj xwb lauj. Thaum no dab laug siab poob nthav, dab laug thiaj li hais tias, Me tub, zoo li nram zos muaj teeb meem lawm sub, tsuag tsuag wb kav tsij mus. Tsam ib pliag ces koj niam dab laug thiab me ntxhais Nkauj Sua nkawd ho muaj teeb meem li cas lawm os. Ua, es dab laug, es yuav ua li cas os zaum no na? Yog tias zoo li no mas tam li kuv paub thaum ub tom peb zos mas zoo li no mas yog Suav liab tuaj sau se xwb. Yog ua, tsam ib pliag yog Suav liab tuaj sau se tiag ne yuav ua cas os zaum no na? Tsuag tsuag me tub, los wb kav tsij mus. Nkawd thiaj li dhia tso sab ntws pem no los mus los txog ntua nram zos ua cas tib neeg mas quaj ntsoog qees qw ntso tsua. Nkawd thiaj li ntsia no ua cas Suav liab tseem tab tom muab ib tug pog laus coj los khi nplawm ntag. Suav liab thiaj li rho hlo ntaj los tab tom yuav los txiav hais tias, Nej sawv daws saib tus no na, yog hais tias nej tsis muab nyiaj rau peb thiab nej tsis them se rau peb ces saib tus niam tais no ua qauv na. Suav liab tsa hlo rab ntaj tseem yuav luag tua, ua cas tib tsuav saud los, ua cas rab ntaj ya dub lug, pom rab ntaj ya dub lug tom no los mus teb tus Suav liab ntawd caj pas tshab plaws sab nraud. Tus Suav liab ntawd cia li tuag kiag ntawm chaw rab ntaj poob nthav no nkleeb rau hauv av. Kaum tawm tus Suav liab ntawd thiaj li hais tias, Yaiv, ua cas tseem tshuav neeg zoo txuj qhov twg thiab, tseem yuav los sawv tawm tsam thiab txiav peb txoj hau kev li no thiab vas? Puas paub hais tias tej no yog nom tswv tso cai tuaj, lawv kom peb tuaj sau. Dab laug thiaj hais tias, Nej tuaj sau li no tsis ncaj ncees lawm, nej tuaj sau yog li cas thiab thiab? Ib leeg yog ib choj. Dab laug hais tias, Ua cas yuav dag ua luaj li? Qhov tseeb tiag tiag, them se tiag tiag nram huab tais tso cai tuaj mus sau, ib leeg tsuas yog them 10 npib xwb, ua cas nej tuaj sau ib choj? Nej tuaj sau li no mas nws tsis ncaj ncees lawm. Suav liab thiaj li tias, Yaiv, koj tus ntawm ko, koj twb tsis paub, koj twb tsis yog nom yog tswv, ua li cas koj yuav tag ncauj tag npaum li? Tsis yog hais tias xav tuag los? Dab laug thiaj li hais tias, Nej ntag cov xav tuag na, yog hais tias nej tsis ntshai tuag ces kav tsij nkag los ntag, nej tsis txhob nkag los ib leeg ib leeg, yeej meem nkag kom tag nrho nej ib pab kom los ntag. Kaum tawm leej tus Suav liab ntawd thiaj li rho hlo lawv cov ntaj los sib seeb hauv lawv cov hnab los nkag nroo ntws los ntag. Lawv txawm luag nroo ntws, dab laug thiaj li sawv kiag lub nrab, Nuj Ncuab thiaj li los nyob kiag ntawm dab laug nraub qaum. Dab laug tias, Me tub, koj kav tsij tawm mus, cov Suav liab no dab laug mam li ntsaig xwb, yeej tsis txhob dab laug ntsaig kiag li. Suav liab cav niam nkag nav los dhia nroo ntws qw los ntawm cov ntaj no, cab no tod los, dab laug dhia ntswj pes lees, dab laug ob peb laig xwb dab laug tawm plaws rau sab nraud lub voo ntawd sab nraud lawm. Cov Suav liab ces maj mam nres tag nrho rau ntawd, ua cas lub duav maj mam swb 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 lub cev cia li voo nrov poog rau av lawm xwb. Dab laug nres nkaus sab tod, dab laug rab ntaj twb ntsaws rau hnab lawm, cas dab laug rab ntaj lub hnab ces xam maj tshab plaws cov ntshav rau sab hauv, cov Suav liab ntog pig poog. Ua cas thaum dab laug muab cov Suav liab tua no tag nrho xwb, niam txiv laj mej pej xeem mam li sawv los nplawg ntia. Tus twg los tus qhov ncauj hauv qe tag nrho xwb lauj, rua qhov ncauj ua wm, ntsiag tag nrho tsis muaj ib tug tib neeg hais lus hlo ntag. Lawv thiaj li hais tias, Ua, xav tsis txog hais tias Soob Kaim yuav tshaj lij tag npaum li no li os. Tus tias, Yog kawg, kuv xav tias ntshe nws noj nyob li ntawd xwb ntshe nws tsis muaj txuj dab tsi no. Ib co txawm hais tias, Ub, thaum nws txiv tseem nyob mas nws txiv yog ib tug tib neeg uas tshaj lij heev li os. Neeb los nws txawj, zaj tshoob txiv xav ib puas tsav yam los txawj tag nrho li hos. Nws txiv yog ib tug tib neeg uas tshaj lij heev thiab, tsis hais fab khawv koob mus rau txuj ci tua ntaj, kuv tseem hnov hais tias nws tseem txawj yees mus ua tsov thiab nws tseem mus ua tsov lawm thiab no hos. Ib txhia tias, Tiag ntag, tiag hos. Txawm hais nroo ntws li no ntag. Cov poj niam mas yog tib co uas taug taug xais thiab ncauj loj loj nkaus xwb na. Cov poj niam txawm hais nroo ntws li ntawd. Soob Kaim thiaj li tias, Ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus sawv daws, hnub no Suav liab tuaj sau se txog peb lub zos no, Suav liab tuaj ua saib tsis taus peb. Tseem txoj cai tiag tiag lawm, lawv tsuas sau ib leeg sau se no ib leeg tsuas 10 npib xwb, tab sis lawv tuaj sau ib leeg ib choj. Zoo li no tus txom nyem yuav ua cas them tau? Txhua leej txhua tus yuav sawv los koom tes tiv thaiv lub zej lub zos ces thaum no ntag. Yog hais tias kaj ntug tag kis Suav tsis tuaj lawm los tseg, yog hais tias Suav tseem tuaj thiab sau kim li qub thiab ces tua tsis pub tseg siav ib tug li. Tsis muaj ib tug tib neeg hais lus hlo, txawm tawm plaws tus tswv zos los txog, tswv zos hais tias, Me tub Soob Kaim, koj ua li no lawm, tag kis Suav liab yeej yuav tsum tuaj xwb xwb li, rau qhov hais tias Suav liab tuaj txog peb lub zos no xwb, cov tib neeg yuav tuaj tuag tag hauv no ploj tag hauv no lawm, lawv mus tom tej tsis pom, lawv yuav tsum tuaj noog peb xwb xwb li, zaum no peb yuav ua li cas? Tsis txhob txhawj xeev laus, koj twb pom yees yog ib tug xeev laus diam, ua li cas koj tseem qhov nyuag teeb meem me li no xwb koj tseem ua tsis tau thiab? Yog hais tias lawv tseem tuaj ntxiv thiab ces lawv hais zoo ces kuj nrog lawv tham zoo, lawv hais tsis zoo ces kuj nrog lawv sib rho siav xwb. Peb tseem yog txiv neej yawg tiag tiag, es yuav tuaj muab peb tej neeg tua ua dev ua npua, tuaj muab tua yam li tua tsiaj, zoo li no peb kuj yog tib neeg thiab hov. Es yog hais tias peb mus ua li ntawd rau Suav liab ne, Suav liab puas nyiam? Tsis nyiam, tab sis mas qhov no peb tsuas yog hais tias dhia tsis dhau lawm xwb. Yog li no tsis txhob ntshai, kuv twb nyob rau ntawm no lawm, txawm yuav tuaj ib txhiab ib puas leej los nej tsis txhob ntshai. Tus tswv zos thiaj li hais tias, Yog li ntawd peb yuav ua li cas thiaj ua zoo thiaj li zoo? Txib cov hluas kaum tawm leej nrog kuv mus. Tswv zos thiaj li nrhiav tsuag tsuag tau 14 15 leeg ntag, cov tub hluas khov kho, nrhiav kom tau ib leeg ib tug txiv nees thiab. thiaj li nrhiav tau ib leeg ib tug txiv nees los txog ntua. Peb lub zos no yog cov ntaj zoo zoo xwb puas yog? Txhua leej txhua tus yeej muaj ntaj puas yog? Yog lawm, txhua txhua tus tub hluas taug kev mus los yuav tsum muaj ntaj, ib leeg muaj ib rab ntaj ntag. Zoo heev li, yog hais tias ib leeg muaj ib rab ntaj zoo li no, tag kis suav leb tuaj txog xwb peb tsis ntshai kiag li. Dab laug ntawd thiaj li hais tias me tub, koj mus pem tsev na, koj mus hais es me ntxhais Nkauj Sua thiab koj niam dab laug nej ua hmo nej noj kav tsij noj, ib chim dab laug los dab laug mam li noj na. Ua li los mas dab laug koj mus no ces ua zoo saib na. Dab laug thiaj li nce hlo thaum tus txiv nees xob, tus txiv nees txho ntag. Dab laug thiaj li tsaj tsaj, tus txiv nees thiaj li ua ntej loo kaum tawm leej ntawd thiaj li lawv liam dab laug qab. Lawv mus txog ntua pem roob pem lub ntsaws hav loj loj. Dab laug thiaj li hais tias, muab nej cov ntaj cia. Lawv thiaj muab cov ntaj cia tag nrho, dab laug thiaj li muab tias, thau nej cov riam los mus txua cov hmuv xyoob, plaub leeg mus khawb qhov na, ho xya leej, yim leej nrog kuv mus txiav ntoo. Lawv thiaj li mus khawb ib co qhov ob dag ob dag ob dag rau plawv kev npog zoo zoo cia. Lawv thiaj li mus muab cov ntoo coj los ntsia rau hauv tag nrho li ntawd. Lawv thiaj li mus ua ib co yej los yog ib co cav khi rau ib co ntoo, ces muab cov ntoo coj los cuab pav tuaj pos rau ntawd ces muab cov cav es lawv muab cov ntoo ntawd cab coj mus khi rau pem lub hauv paus ntoo. Lawv thiaj li sim ib ya ua ntej hlo ntag, tib riag txoj hmab yav ntoo pem tib fiav teb pem los dhau plaws, txi tab tom ncaj ncaj li saum tus txiv nees nraub qaum xwb kuj tsis raug tus txiv nees thiab. Tab tom los tib npuag tus tib neeg uas ntawd nws ya plaws pov rhees chob kiag cov ntoo ntawd pov rhees ho tus txiv nees dhau plaws rau tod lawm thiab. Lawv thiaj tias zaum no tau lauj. Lawv mus ua tau li ntawm 30 tawm rooj ntxiab li no ces lawv thiaj li los hmo no lawm. Dab laug thiaj li hais rau lawv hais tias, cov hluas na, tag kis sawv ntxov ntxov qaib qua thawj tsig xwb mas nej yuav tsum tuaj nyob pem no. Kuv paub zoo lawm hais tias Suav yuav tuaj nyob tom tej zos no tsis deb tsis ze no xwb os. Tab sis mas hmo no ib hmos lawm tsis pom cov no los mas tag kis lawv yeej tsum tuaj xwb xwb li na. Lawv yeej paub hais tias muaj teeb meem xwb xwb lawm mas yuav tsum tuaj xwb xwb li. Ces tag kis nej qaib qua lawm xwb ces nej tuaj. Dab laug thiaj li qhia tsuag tsuag li ntawd rau lawv tag nrho. Dab laug hais tias, tag kis kuv mam li yog tus uas ntaus thawj hlo ntag, tus uas coj nej sawv daws tuaj nyob ntawm no tos. Thaum no lawv rov qab los txog tsev, dab laug los pw. Dab laug los txog ces Nuj Ncuab lawv twb ua hmo noj tag, lawv twb noj hmo tag lawm lauj. Thaum no dab laug thiaj mam li los noj hmo. Nuj Ncuab thiaj li sawv los txog, Nuj Ncuab hais tias, dab laug, ua li cas ho muaj tej teeb meem zoo li no thiab, yuav ua cas zaum no na? Es noj qab nyob zoo na. Nyob rau Nuj Ncuab ntu ntawm no ces kuv kuj muab tham tau los ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li ntawd thov nej soj qab mloog ntu xya uas yuav los tom ntej no, seb kuv ho yuav muab piav tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es thov nej ho thaum kawg no ces thov nej ho pab mus kod like, kod share, kod subscribe thiab pab tiv tam rau kuv thiab. Txhawm rau qhov kom zaj tom ntej no kuv tso los koj yog tus xub pom dua ntais. Es ua tsaug ntau.